bo rajani photo naiye tai bini bwsaini photo naiye bo bwrich borok kabui tongjaka belai khe khairokma isa bono bo kijasuk sarkar bono bo kijasuk subakha hingke belai khe hamnai tamo hingke mohai borok rokno no subanale nango tamo hingke bwsai bo kwrijak bwrich borok bini boyasi 125 bosor umor kabui tongkha phiaba bini nokphuk kwrwi tai bini tongthai kaham kwrwi bo mowati ba khangke bo butike tongno nagor phaikengke butike tongno abo tabuk belai khino wanama singsa kabui tongjaka bwrich borok norobo mamphli nugui tongmano no naidi bwsuk dukho tong agi o je Burma judo thangui bwsai Binon Deborma judo joyongui phaiui aboni yagulo 1947 salo bini chakiri retire wngkha bo afuru retire wngui nogo phaiman poreo bini sak hamyangai bwsai Binon Deborma thaisangjaka tabuk tongjago chakrajak Pulangti Deborma boyas 125 bosor bo tabuk nogo gerogui tongjago sori kisa hamtai yangkha piaba bini o boyaso bobo nok khungjasto phano kaham kai ma tonglang hangke thini nogo phano bini belai khino kapal kaham hini mano piaba kapal kaham hini mano abon bisingo tai bini bwsaini je kat nainai norok je bini bwsaini kat iko bwsaini kat mo agi raja bai bwsai chong photo bujamoni iko mangpili hingke mo hingke bwsaini chakrini kat noro naitomni joyawi o mangpili puilano kok tirpra chini kok tirpra no belai belai ke ani khapungni hamjakma tei belai hamai mariwo tei katin mumai ba bonang hamai mariwo tini bobai ang krengmani bagui ang tini o kok tirpra bwskang ang samak laima kai haise puilano ang sagranai chini district khowai block getulasiko arti block hingke post office Rasnagar PSK Sampawar hingke sinmo atra mona tolani purwa bala barai disiblas hingke ang sama hingke ani nana bo bini bwsai hingke ani dabrano bo agi ni rajani sipai kazam bo Burma desrogo lorai khai yakom jidiu yakom phajak bo osumjano yakar thangka 6-7 bosor prai jogotong khona ngeta bini bihik ani nana tongkho bo blaikane kosto tekto saksari sugya bini yakmro smar kiojok bo hingthang hamko samalia bini khoniro khnalian bagai bo mutimalia maharaja agi ni rajani korno sajani bo kon bagai bo tini maharaja bai जों बनो आगिस बो सागानो मालाने मुसु ने हाबनो जों बनो त्रang manya karon ke lama hakal bo bismara yakono sajaknai nge bo nana musu jago balai khena maharaja nai jago जों bo sautago ang anara phangke ka mereka sakamo hamja khamo aba hera ko saitongo nge bo agi nadi bo agi ka thang tongprun dabra ka thang tongprun bo bini jagao bini busuk ba bini busarano bo sakiri ro bo rinani nei bini agi bon kopta tongpho hapne bo rimalang dia belai bo saksari sai ne bagai ta bini bihik nana na ang lukurung thai kisa so bos sano lukurok jadi khagan ang ke bo subana mus no khaba khoso khoni khono bono doctor go biki pressure tro so ma khaba lake hambo ang sno koinai lukurung thai go tabuk tai nung abo bwskango tabukni ni nanani no tei nung maharaja no langnai na nung oroda maharaja no honai bo bai phunuri nan musung abo to tabuk ani nana to bo to gari gora ni bepar abo hangga to bokrok mihinjangnai kobanai kotogolang na osubesu ka maharaja jodi bo phane musung ka ba ang maharaja jodi bo phane musung ka ba thaina ke ba bole ka ka hamu ta kabana raja na tang aba hai saran jam ani bokhaw kori hakono mono to jeng manchiri ma tong khulmusi ma tong ba to purang kisama sata bo kana sa ba na ka ka hamu nai aro ko kisama ni nanan boyas busrong khuna in an nanan boyas ga to taburom ni lago to 120 hate 25 bosor ba kana sa mo asa enggak nin dadut thiman bosu baloka ani dabra thiman ke to 6-7 bosor nin nanan mungtamo ani nanan bo mungka Pulangti Deborma nongo parang tam parang ja sinima parang ka ni Sanchandra parang hambai to tai bini tongnani nogrok le bobo hai bon bini nogrok le bon boni mana manke bon nogrok bini nok na to ani ang je asai mano hote bini nogrok mamane ang kun ja kono ang mana ang je khasiman nugya kho nge bini
सरगनि न खनि कुन कुन मानिया कुन ताबि कुन मानिया को एक मोटर रो के sama no apa bin samsar tam bo khaimena khai tongo nge bini no boi ko mo thangnai bosoro nogbar bati phai mo khogi tlang ja phai bo tangnai kere hel khane kere ang jeng ako bo kuno phai pal pal khai ko halab lai ja kha tangnai ja kha nge satung ta dong me black khane cost ngai mo no kunai ne di joto no lo semano on bagane no kuro gidi khagan to ka ba ke bo ta mono ফাইডে নাই ফেকে অরনি যে তাবু খোলাই চাম্পা হাওনি যে ক্যান্ডিডেট অর ফাইডে নাই ফেকে kula sambo hane kende to iko bot ni segang phaya bo phaya ko তামর কগরিলাম ang boba grono sanai ang kaham khlain bin bagai hine bo kogrolang kha বসু বালকা palamo to iko election ni segang proja khabro phaya bo sar on mesta bo akum ko sala nga tabu nang tabuk tai bini nau khugrong ni bagale nang tak tam sanam song abo to iko ta boro jidi khairo goi ri khaba mana ja kha bo thine no kono kisasuk ma to man situn hne bini borok ni boyas to borok bur se bo busu to na busu sana busu muke bukeran tikre ko kam nang sore hamyang mani busu balokha ha nang sore hamyang mani busu balokha Gorian seka angkai nini busayagi bo rajani sipai eng an besaja orang mana abo orang mawang tayang saimya sipai bo raja tomro bo sipai eng ablang saimya mutu guri kya engka nang tabuk raja no tam sanam song tabuk raja tongnai no boba yang kajak puro bos ayin phaka sipai tanggai busuro boyas khana ha nini boyas busung kha berada nini boyas ang saimya saga boleh 125 টাকা খা 125 engkai nini bosai bufuru sakiri pai kha an bosai munda binon an pulang ti nini mungkai pulang ti nang mo tam para nugure ke pora ayang aji ang mabai tampun an mabai mo jagane mungse or phai mana kai an bura thi bai phayo nini bura themen busu balukha da bosu kapo ate ni siarok sata ang to saimya nang agi raja no nurukha abla nugyak nang agi wo raja petra phaimar nunukha bo raja bu bung naman tam bo raja abo thinai bir bikram da bon bufa bir bikram bayu bai kawi lahat tanai chung kai mani thum kai mane nika nang tabuk tongnai raja no nang tam sanani musong raja tongkho tongko chini raja tongkho temang nei botoi raja bayu raja bosi pacamanda abrong yang sai biasa pok sama ke kai pok le manu bong polis rong pok sipai rong pok tao kai malia nang agi wo raja nanda ang naliri am prayan kai si kana ko nang tabuk sini je raja tongnai no te raja kunui tongkho borong no tamu nang kolomori na musong tabuk je raja tongnai chini maharaja pordop kishor mani ko debor mano tam sanan musong chini maharaja no tam sanan musong age thinai raja tabuk sitong tabuk tabuni raja abu besara bir bikram ni busuk om tabu mo apro borok sakit to raja no nai na musong or tata orok kerei phainai bo nang khobor khaike bo phainai ang sorry hapana nang bono ni norot nuhunai hana na musong musuh nai na musong go ang kai abong na yaw raja no to nai na musuh